Uldad buha panamna na maur di Yesus Kristus na igikan ati da bata paraga Bali ta acara pameringo ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang badat pa baca renin na renungan malakata habayang. Ala ama maayong taong majaga mauri rehibiha jeka rahimadi yaga menye mahuhu anamu trahinaya bam kahuru kerat tahagamu bam paoha pamelanggi nangaramu mula bakadaka mu kau madutu dakima mairu loda mata murkuma trahinaya mauri buhang mereka patingi rangu yana lipulungum waga maganam kahil rangu raihi waga mapeng manyakatu waga makalua karaka piak na bam pahalaku ya tamurukuma dumana pa diduay na nangaram ta pintana mula ni muri Yesus dia kadikan na manima. Amin. Uldad buha na renungan da trahinaya tadi kiya walong ta buku renungan wasiat na judulna na daya dia kana kuaha walong ta Injil Lukahu kawudu hiwa bajar haingi lapata bajar 6 na papatada da jika di kana bajar haingi na mawina na lingna Yesus na pauja da tau dam habul maduha da papahakola na woja daya jaka kuaha pake hanya namang tana jaka papatagahi na makadauko Lukahu kawudu hiwa bajar haingi uldad buha na daya jaka na kuaha tipa na pamera na artina taka na malang taka dan pamera ma na daya duna dia nakalua pawoni mauri di wulu mujizat tu taka na kuaha dia na daitu tidung na pawoni mauri Yesus na woja duda dapat pahakola na kuaha pada padoi mujizat tu dia kabiha diraka piakuna pada dak diwunang tapenya duta nama rehi kalunguna dia na pengu manyakat tu dia kena perhaya taka dia kadaikannya kana daya dia kena kuaha tipa dapai mangudana na pengu manyakat dia kena perhaya da na daya dia kena kuaha dia na patada waide na kalunguna na patamuru kuda tanau ka dinaka dita itaha dama patu kawudu da dama merak da dapat bang kabering bakul tamuru kuda dampat kawudu nau jihaka nama kawunga napata muru kuda mangka na pengu manyaka tu mangka na kuaha mangka na daya na waldetang dampat kawudu nau kahinglay kuda badaha jihaka dapat pakalua waida bata da diwunang ni mauri dina da di kaka na haria na muruku mabuangu ya kana muruku palupang nakabugur na daya ya kana kuaha na woyay maur Yesus tatau dapat pahakola na diraka piakuna badake hanya namang tana di dapat tagahi na makadawuko terahin na nutu na kuaha na namang tana aynya tatau na madailing ulina dia kata tahu nama jaluru, nama dalia nalara nama kalung, taka napa nyak itu, napa pamarauda, napa taluda, ya nama pitu kawududa, da doku jala pamatdanga, na kuahana namang tana, dia kana penyak itu, napa da dia, nama dapat denung, napa kudu, napa jagulu, dia ka nama iraku. Duta tau gereja napa auda kataga banyak nau nama langtaka na kuahan ni keritu napa wona tatau nama perhaya rahi bakuluna walung tabolu dakbana na kuahan nama aingu tapintana. Amin. Malakat habayang mga may kapating rangu ya nalipulungum o mauri mula na bam aye namu ma bam waga ma au huraka angu ya kawai raka inu waingu lipulungum haing lad dunia ma na maur makareuka kam pamula maduga me kata ati ma kam wo ya laki ga manyia ma da ya ka kuaha
Rampi ku maka ba muda diwunang, ba magak banyak namang tanah. Mula nemur Yesus dia kadika na pamanima. Amin. Ula dibuha, didnau naka narinungan datrahina ya. Ay bulakinya ba mi like, subscribe, dia ka ba mi pabarinya ta ulim. Dia ka terminau, mera ka na ka ba mi wewarnya na pulung niya mi dia ka na ia ka bi. Mur Yesus na pameringu pamalalami.